asukjak taku bukurung koini kisa basadi jeng Kathar Chati musangani thangai tongo chini 23rd state level buisu festival noi jeng Kathar Chati musangmani bisingtoi jeng tinini pandano songsani thangai tongo chini baskango manjak phaijak chini khasuksa EM borom ganang Rajesh Tripurani yakti khaijeng Kathar Chati musangani thangai tongo jata yapa kharap laide kisa hambai jatano ang koinai sini narwai rangna aro baisa terek he sini daisa phaya achuk phaya ni bagai sini Kathar Chati musang jaha sini 23rd state level busu festival ni second day irena jeng Kathar Chati musang mani bisingtei na jeng tinini panda songsai jaha phaidi jeng ang koinai joto sini tinini i pandani narwai rokno aro waisa terek hai phayai sini daisa phaya asuk thayo asukani bagai phai manjak phaijak tinini i pandago joto narwai rokno ang